What's up guys, bertemu lagi bersama saya Ivan Supeng di sini. Saya bersama teman-teman lagi di Purwakarta, lagi di Waduk Jatiluhur. Ini pagi-pagi baru bangun, mau di muka cuman airnya keruh. Ladies and gentlemen, Ada airnya. Ini kondisinya lumayan enak ini, dingin di. Wah, banyak burung coy, anjir. Kita petualang sendiri tuh, temennya lagi pada masak air. Kita mau tengok ke sebelah sana. Jadi tadinya malam kan ada acara peresmian deklar KCI Purwakarta. Ini di daerah Purwakarta Jatiluhur bro. Kalau mau main ke sini enak, bawa keluarga, bawa cewek, bawa istri mah enak. Tapi saya mah sendiri bro, sendiri sama teman-teman. Di sebelah sana banyak kelihatan gunung-gunung ya. Ini bener-bener mantep coy buat mancing. Motor bawa sini enak kayaknya ya bro, di trek. Coba kita coba bawa motor yang kesini ya. Kita coba trek motornya aja, kita ambil motor ya. Mantap ini buat foto. Oke, kita cek jalan. Duh, jalan elek maning. Nggak bisa liwat guys. Salah jalur. Belok bro. Wah anjir. Jeruk bro ternyata. Wah anjir, treknya mantep banget coy. Wih, licin karena masih ngembun ini guys. Nah di sini enak guys.
kita coba drift ke bawah ya. Tapi bahaya ini guys, kalau sampai roboh ini, patah visor. Woi, anjir, kena visor coy. Ini jalannya kapur lagi, harus benar-benar hati-hati guys. Duh, tongsis ketinggalan lagi. Belok guys, kita putar balik ya. Anjir, jalannya anjir. Wush, anjir, jalannya sangat ngetrek banget guys. Mundur.